Tutikene no Obwonchoreria AMAONCHORERIA ase kampani ya Kenya Pipeline KPC negati gose rishirika eryo ria mafuta ria serikali ria Kenya Pipeline nigo liakoreirwe AMAONCHORERIA yoboteneri magega ya serikali korionia buno mosa kyoito Linet Kemuto agotumanye. EKAMBANI ya serikali eteneneta maguta Kenya Pipeline bono nigo yasoira soko boko kwa boteneneri botali we serikali okorerio ko nigo kwabekirwa sega seti ya serikali asecha bayeri tuko rie Jumatano yo mukubyo yo aya niga ikeirwe mayega yo bongora bwokone wejishea ebirengo bye 55 tie EKAMBANI eye wotia seri shirika ryo monyene nonya nabo serikali ya Kenya nige bwatege tariki ebirengo 35 yo boteneneri bwa Kenya Pipeline EKAMBANI serikali nene nigo yerete getambokero gyoko ni EKAMBANI eye asekeria gotebuna nige ganetio bwaito bonge bwe EKAMBANI rikari asara yabeire gekonyora inse yo boteneneri bwe serikali are nayo nigo boigo yatebire buna nigo baonirie Kenya Pipeline EKAMBANI korengana neri chiko ria Privatization Act umwaka bwe 2025 korwa semese yeto yo Obwonchoreria bwe getaseni gensoko erietariane Linet Kemuto.